Ta'ala. Alhamdulillah, itulah tadi pembacaan ayat suci Al-Quran yang telah dilantunkan oleh Ustazah Andi Marwah, S.Ag. Beliau merupakan salah satu qariah nasional dan internasional yang pernah mewakili Indonesia di Bangkok. Dan insya Allah, mudah-mudahan pembacaan suci Al-Quran tadi, insya Allah, mendapatkan keberkahan bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya, kita memasuki acara inti, yakni uraian ceramah Maulid Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh alena Gurutta Al-Mukarram Ustaz Doktor Kiai Haji Abdullah. Kepada Gurutta. Tabe, Ndi. Tabe, Ustaz. Tabe. Allahumma salli wa sallim. Kega tau e. Oh, suami tek ke rumah. Mana bagus, sini apa situ? Atas. Masya Allah. Desen rupa gua sekian SMP. Salus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masya Allahu la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allahu la yasrifu su'a illallah. Bismillahi masya Allahu ma kana min nikmatin fa minallah. Bismillahi masya Allahu la haula wa la quwwata illa billah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahi ala kulli hal wa fi kulli hal. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidil mursalin, imamil muttaqin, Muhammad bin Abdillah, la nabiyya wa la rasula ba'dah. Wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Saya hormati, saya muliakan ale malebbina Puang Haji Rashid sebagai pembina Masjid Nurut Tijarah. Saya hormati, saya muliakan penasihat Yayasan Nurut Tijarah, Al-Mukarram Haji Andi Asman Sulaiman. Saya hormati pengurus masjid DKM yang sempat hadir se-Kabupaten Bone. Saya hormati calon Bupati Bone yang sempat hadir. Tokoh masyarakat dan pemuka agama, para asatiz, Andi Marwah yang baru saja melantunkan ayat suci Al-Quran bersama dengan pendampingnya. Ini teman saya ini. Bapak-bapak, ibu-ibu, seluruh yang hadir tanpa kecuali semuanya saya hormati, saya muliakan. Tama maneng ni ro kapang, Pak, tanpa kecuali. Apa ko elo ko teppu maneng asetta, wa siladde ka tu nadapi subuh tu kapa, Pak, lettu di saliweng. Setiap tahun kita memperingati kelahirannya Rasulullah. Tidak pernah ada masjid yang mengundang peringatan wafatnya Rasulullah. De'pa gaga mundang acara ga tu mai naseng peringatan wafatnya Rasul. De' gaga. Ya maneng marobbi e peringatan lahir Rasul. Tidak ada wafat. Pertanyaannya adalah, kenapa tidak diperingati wafatnya? Jawabnya adalah, de'na perlu diperingati wafatnya, saba iyaro Nabitta samanna de'na wafat. Aga lo diperingati, na de'na wafat. Makkeda ko hadise, "Man shalla alayya," nigi-nigi baca salawat ko ria, "raddallahu ruhi fi jasadi," napalisuang Puang Allah Ta'ala ruhku di jasadku. Aro lisu rona. Ku lisu berarti tuoi. Nah, orang tidak pernah berhenti membaca selawat. Orang baca selawat terus. Bahkan ada di sini selawatnya banyak. Apatah lagi pengamal tarikat Al-Muhammadiyah, As-Sanusiyah, Al-Idrisiyah. Memang nawajibkan ri alena 100 salawatna. Karo khalifana di munri hadir, Al-Mukarram Doktor Saharudin. Naistilakangngi lao Ogi sikkiri 500, apa istighfarna 100. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah, 300. Padatu ni to. Kemudian salawat 100, 500. Makkedai to riolota, sikkiri 500. Nah, itu adalah wirid tertentu tarikat Al-Muhammadiyah, As-Sanusiyah, Al-Idrisiyah. Jadi Nabitta de' naperlu diperingati wafatnya, Pak, samanna de' nawafat. Ko lokkaki umroh, mega jamaah nakkoe Mahabul Karim. Tegi Wa Haji Karim na de'ga kuitai. Waddeppekko ri Masjid Nabawi di Madinah, mattamako di Raudhah, massiarakko ri Nabitta, de' tu gaga jamaah makkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." De' gaga. De' gaga tu mappattarekakangngi, "Assalamualaikum ya ahlal kubur" ri Nabitta. Tapi, "Assalamu alaika ya Rasulallah. Assalamu alaika ya Nabiyallah. Assalamu alaika ya Habiballah. Wa rahmatullahi wa barakatuh." Salamu alaika, iyaro kana riasengngi dhamir mukhatab, lawan bicara, engkai riolota. Ko makkedaki magi pada na de' narita, kan alamnya alam rahasia. Jadi de' taitai, de' tatangngai. Wedding mo taita tatangnga narekko pakkita mata rahasia to tapake. Aku maddeppeni koro jamaah e. "Assalamu alaika ya Rasulallah." Dua tellu ko tu mitti wae matanna. Bahkan engka ko tu marica pili'na nataro wae mata. Magi? Nasaba mattangngani pakkita mata rahasia. Tabbajo-bajoni ri pappeneddinna engka Nabitta koro. Mitti wae matanna. Makkeda ri kitta Dalil Falihin, syarana kitta Riyadus Shalihin. Nigi-nigi tau pura mitti wae matanna nasaba maruddani ko ri Nabitta. Mario marennui koro ri onrongnge saba samanna siruntuni Nabitta. Iyaro wae matanna mitti e, mautoni silloppomi ulunna lale'e. Nalani malaeka'e nanapadecengi tarona, mennengnge punnai wae mata tama ko neraka, dialani wae matanna lisu, dipercikkan ke apinya neraka, spontan apinya neraka padam. Pertanyaannya, pura moki gatterri nasamari Nabitta? Kalau jawabnya iya, temmaka upetta. Magi, Bu, pura moki terri nasamari Nabitta? Maega toi, Bu, Ibu terri. Pattania alena menre arisanna wettunna ri Lot. Engka to terri saba melo si mabbaine lakkainna. Terri nasabari Nabitta, "Puraki ga?" "Saba terri ka, Ustaz." Sukkuruni. Liwa soli nangke'na iyatu. Ya Allah, ya Rabb. Jadi paegai moi baca salawat. Makkeda ko dese, "Iksiru min salati alayya." Paegaini baca salawat ko ria. "Fa inna salatakum alayya maghfiratul li dzunubikum." Karena sesungguhnya banyak bacaan salawatmu kepadaku merontokkan dosa-dosamu. Pallolo dosa mappaegai salawat. Pallolo dosa iyatu. Paegaiwi. Makkutanani sahabae, "Ya Rasul, seperti apa caraku bersalawat kepadamu?" Kan makkeda Nabitta paegai salawat. Jadi makkutana sahabae, "Pekkoga iyaro salawatku?" Faqala, makkedani Nabitta, "Faqul," bacani ritu, "Allahumma salli ala Muhammad." Allahumma salli ala Muhammad. Dena makkeda bacai Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Dena makkeda Allahumma salli ala Sayyidina, makkeda Allahumma salli ala Muhammad. Tanpa Sayyidina, makkoro ko di haddese essae. Ku iyaro nabaca tau haddese e, iyanaro namaderri, de naelo baca Sayyidina, apa makkedai, de gaga Sayyidina wita koe di haddese e. Namagi dua tellu baca Sayyidina. Na iya de nabaca Sayyidina, palasanna de gakko di haddese e. Yang tidak mau baca Sayyidina, aja natabaca ku teaki. Tapi iyaro mabbacai Sayyidina, taro mutoi. Aja to makkeda salah. Apa ku kipassalai tauwe? Ku ebara iya napassala, Pak, ubuka Allahumma salli ala Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Maulana Muhammad. Ku iya napassala makkeda yolo, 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 he. Aga bittuanni ero Sayyid? Iyaro Nabitta to maladde mappakatunale. Pekkoga bateku massalawa seruana Puang Allah Ta'ala, teppuni asekku, Allahumma salli ala Muhammad. Komiro. Pak Nabitta to mappakatunale. Pak iyaro maknana sayyid, sayyid, abittuanna sayyid, andi, opu, petta, karaeng, daeng, puang, raden, kanjeng, idola, bos. Agapi, ya manenna semakna dengan itu, iyaro diaseng sayyid. Jadi, dena mungkin Nabitta makkeda, "Musti muteppuka karaeng, musti mobbika opu, musti mobbika petta." Dena makkurampena Nabitta. Makkeda Nabitta, "Teppu bawanni asekku, Allahumma salli ala Muhammad." Nekia mau toni makkoro napau, magiro waseng de tateppui andi nandi memengngi. Magi de tobbi opu na memeng opui. Magi na de tobbi karaeng na karaeng memengngi. Magi de tobbi raden na memeng raden. Ah, iyaro andi opu petta karaeng raden, iyana riaseng sayyid. Niga paui? Puang Allah Ta'ala paui. Muhammad Sayyidul Bashar. Muhammad penghulunya al-bashar. Jadi Nabitta, Puang Allah Ta'ala paui. Berarti penghulu, penghulu sayyid. Penghulu kami sayyidina. Nalolongangi jawabanna. Tapi jangan tuli mangkaga aro tema e. Persatuan, persaudaraan, silaturahim. Tuli mangkaga. Iyaro lo baca Allahumma salli ala Muhammad, baca ni. Allahumma salli ala Sayyidina, baca toni. Apa Allahumma salli ala Muhammad, benar. Allahumma salli ala Sayyidina, betul. Jadi engka benar, engka betul. Salae, de'ga salah, karena mi kuttu tia massalawa. Tuli sisala-sala. De'ga sisala-sala, elo mareki mate tu. Battua matu di akhirat tu masalahna tu sibombe-bombeki. Iyaro ko bedaki matu memilih pemimpin, wajar itu, normal. Normal. Itu kada pesta demokrasi. Pesta memberikan suara perbedaan. Mesti berbeda. Jadi berbeda itu bagus. Bahkan kalau tidak berbeda, tidak bagus. Tidak bagus kalau tidak berbeda. Sepanjang engka alasanna. Mau ko di agamae. Contohna, contohna. Mennengnge seddimi pendapat Imam Syafi'i mi, degaga Imam Malik. Siladde'ni ku lokkaki umroh. Magi? Pa makkeda pangulutta Imam Syafi'i, narekko to pura majjenne, nappa siruai oli'na, suami istri, dalam arti bukan muhrim, batal jenne'na to. Seddimi pendapat, batal wudu. Pekkogani ko lokkaki umroh. Nappi dipammula, "Bismillahi." Sirua sikki, batalni. Massusiki majjenne. Isessengngi Haji Karim, masa silongeng sikka lo majjenne, pada witai toilet WC 3. Lokka pura majjenne napammula si. Bismillahi Allahu Akbar, Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha, dilepposi salangkanna. Batal si jenne'na. Lokkasi majjenne. Pura majjenne, nadoko siseng alena kaing ihram. Nassengai, mo mugessaka engkani kaing ihram. Sisenna ajena si dialleja diawa. Leja ajena, batal si, lokkasi majjenne. Lokkamiki majjenne ri Mekka nappa lisu. Ala deceng engka pendapatna Imam Malik, tidak batal kecuali ada nafsu syahwat. Aro nikmatnya kebero berbeda tau. Nikmat tu engka laki-laki, engka perempuan. Magani mennengngi oroane maneng. Siladde'ni mappabbitte. Magani mennengnge makkunrai maneng, degaga oroane, pekkogana carana. Jadi nikmati saja perbedaan. Dan beda pendapat dengan orang saling menghargai. Karena rambut boleh sama hitam, kepala boleh sama bundar, pemikiran tidak mungkin sama. Aro. Karena aku tana naseng Ustaz, meneng engka tau mappaompo paham, patanraka sumpajang mangaribi, dihormati tau iro? Wai, de dihormati tu, direnreng massu di masigi. Magi, pada gaga dasarna. Degaga dasarna. Anu dena wedding diassisalai. Iyatu ibadae terbagi duai. Engka riaseng ta'abbudi, engka riaseng ta'akkuli. Aro. Diasengnge ta'abbudi, anu de'na perlu didiskusikan. Mannessani. Aga contona? Sumpajang mangaribi tellung rakang. Ja'naki diskusikangi. Magi na tellu, matanna duana. Atau kasiseng eppa. Ja'naki diskusi, pigau bawanni tellu. Engkasi jawabpi, naseng memeng tellu ko mangaribi, apa dua sebbo inge seddi timu. Wah, acca paga. Magi nappa ku isai, naseng dua mata, dua to dacculi. De wissengi bicara makkoro. Wissengi. Pokokna makkeda agama tellung rakang ku mangaribi pigau ni tellu. Eppa ku isai pigau ni eppa. Purani. Iyaro yaseng ta'abbudi. Nakiangka to ibadah, tania ta'abbudi, ta'akkuli. Ya, membutuhkan akal, membutuhkan pemikiran, akal, ta'akkuli. Aga contona? Pada-padanna. Mappassu sekke rupiah, doi. Degaga dese'na siabboki sappai, Pak. Tega, tega, iga pura baca koe sekke rupiah, sekke doi, rupiah. Rupiah, ringgit, real, dinar, dolar, euro, lira. Niga pura runtu dese, degaga. Yang ada itu mengeluarkan zakat emas. Makkedani akkalengnge, kenapa emas? Jawabnya, saba ri wettunna Nabitta dipake mabbalanca memang emas. Maka keluarkan 2,5%, narekko nadapini 88 gram. Engka to makkeda 93 gram koma 6 kaca. Magi na ulaweng dirampe ko de dese. Apa ulaweng dipake mabbalanca, de'pa gaga real, De'pa gaga rupiah. Nah, iyaro diaseng ibadah yang sifatnya ta'akuli. Nah, contoh lain si, ta'akuli, dipikirkan pakai akal. Iyaro addese'na, majjenneki ko di bolae, nappa jokka mallaleng lokko masigie. Man tatahhara fi baitihi, nigi-nigi mappipaccing ko bolana, bittuanna majjenne ko ri bolana. Pura majjenne ko ri bolana, jokkani. Tungke-tungke nakka ajena, malollo dosana. Jongka si, malollo si dosana. Malollo si dosana. Jadi majjenne, nappa jokka lo masigi. Nah, sekarang, magi ko pura majjenne, nappa mammotoro'i. De' karena malollo dosana. Pa de' gaga dese'na mammotoro. Mangoto de' to gaga. Pekkogani ro? Ah, makkedani akkalengnge, nigi-nigi majjenne ri bolana, nainappa massapeda yarega mammotoro laokko masigi Nurut Tijarah. Tungke-tungke tapputara'na bang motoro'na, malollo i dosana. Ah, iyaro riaseng ta'akuli, akal. Jadi jangan terlalu kaku memahami Islam. Iya tommi ro engka dijori'na koro kitta elo najama. Iya ko de' gaga koro dijori'e, langsung makkeda bid'ah. Wah, acca paga bid'ah. Aga se bid'ah? Mengada-ada. Magi ku mengada-ada? Nasa neraka. Menengka, nasa manessa dese'na, kullu bid'atin dolalah. Setiap bid'ah itu sesat. Wa kullu dolalatin finnar. Semua sesat itu neraka. Iyanatu na de' naelo memperingati maulidna Nabitta, apa bid'ah? De' to naelo Isra Mi'raj, bid'ah. Tegana pale tania bid'ah? Lokkaki haji bid'ah to, makkappalaki Nabitta mangontai. Seabbuni. De' naelo peringati maulidna Nabitta. Naelo, tapi anakna ulang tahun. Ulang tahun anakna. Main ulang tahun. Peringatan ulang tahun. Iya dipigau iye, dingerangi ro, makkeda Nabitta jaji tanggal 12 Rabiul Awal, essona Sennengnge, itu kan sejarahnya Nabitta. Tegi monro salana. Seng manengka panteng sibawa tello. Paelo te manre tello. Kegi addese'na? De' gaga addese'na suro te mattiwi. Sa iyanatu na bid'ah. Oh, salah memang ko wae, magi nengka addese'na massuroangengngi musappa. Sappai addese'na yang melarang? Mana hadisnya melarang bawa telur? Iyaro mukkutana. Lakuttu to iye. Disuruh pinappa melo. Naseng itu juga, kenapa telur ditusuk di pohon pisang? Apa ku mandike maloppo tosi? Ya, kui tello sikenna. Ya. Amaccangenna ro nene-neneta ro mai riolo. Memang narapi'na ro napikkiri mammaudu pake tello. Macca tongeng. Iyaro sellengnge di Sulawesi kan de'pa namaitta, Pak. Tahun 1603, masjid pertama di Gowa, ri Katangka. Diaseng Langkara, tahun 1603. Islam resmi diterima oleh Raja Gowa, Malingkang Daeng Nyonri Karaeng Marumbia, yang digelar Sultan Alauddin. Makanya namanya IAIN Alauddin. Sekarang UIN. Itu 1605. Makkeda te berarti dioloi masigi e nappa sellengnge? Bukan. Engka memang ni sellengnge 1603, tapi 2 tahun kemudian nappa ni resmi diterima sebagai agama kerajaan. Iyaro masigi'na 1603, asenna Langkara. Magi na Langkara? Saba iyaro masigi ammulangenna dionroi magguru mammenca. Iyaro mappagguru mammenca Ara. Iyaro ko mammencaki malangkai tauwe. Jadi langka ara, langkara, langkara nasenna. Telusuri ini sejarahna, Pak. Tahun 1603. Berkembang, berkembang sellengnge, ya. Tapi maega tau selleng, depa namadeceng agamana. Selleng naseng alena, tapi massoro mupi sokko ko saloe. Maega to perampok. Tapi engkana mala inisiatif. Mebbu'ni, apa, siruntu'ni di Tana Luwu di pertama dipigau. Makkeda rajana Gowa, apparessako balla-balla langkara kasamara'na. Ebbuko bola-bola, de'pa ga padanna. Diebbuni ola sujie. Coba baca sejarahnya. Ola suji, yonro itu kisseng ola suji ga? Atau ko engka botting, dattaroi tebbu, kaluku, sarikaya, panasa. Jaga ga makkeda bid'ah? Tania bid'ah iyaro, engka maneng bettuanna. Tebbu, engka tu, engka tu di ola sujie. Iyana elo tama di pintu, langsung makkeda punnana bola, "Stop!" Aro di saliweng, ja mupattama laleng bola. Aga bettuanna? Ku massipa tebbuko, taroni sipa'mu di saliweng. Apa iyatu tebbue pammulanna mi namacenning. Jadi taro di saliweng, ja muattama di laleng bola. Aro, agapi kaluku mattunrung. Stop, taro di saliweng, ja muttama di laleng bola. Apa iyatu kaluku mattunrung, seddi tunrung, seddi bola, nekia degaga siareng wae, masekke maneng. Aro taro saliweng. Accana ro torioloe napikkiri. Jadi tania bid'ah, aja to makkeda kegi addese'na, degaga addese'na iyaro, Pak, tania agama. Engka tau naseng kegi addese'na, degaga addese'na, bid'ah. Wah, acca pakai. Mammaudu ni te, mammaudu Tana Luwu. Napikkiri sero toriolota ro nene-neneta. Napakengka sokko bolong, sokko lotong, sokko bolong, sokko ridi, unyi, sokko cella, sokko pute, jadi patanrupa. Magi pada pani semaroki, jadi makkomiro yang ada di otakna, tapi ada maknanya. Sokko bolong bittuanna, tega itu juga bolong atau lotong? Hah? Pada mua? Pada mua. Mister Black. Ya. Samanna mabbittuang makkeda, "We, gurutta to panritae. Mangakuki kasi he. Mabolong atikku, mapettang atikku, nataro dosa. Tatolongnga gurutta, tapattamarangnga teppe ko ri atikku." Aro? Jadi iyatu sokko bolongnge itaroi tello manu tengngana. Magi na tello manu, napasikenna-kenna iyaro bittuanna di Akorangnge, "Ya ayyuhalladzina amanu." Hai sekalian orang-orang amanu, beriman, amanu, tello manu. Jadi iyatu sokko bolongnge ko dikocii, tabbuttu pajjelloe, tello manu tu dilaleng. Nah, ditoppo'na siro sokko bolongnge engkasi tello, tello manu, tania tello iti, tello manu, pamanu. Bittuanna teppe ri laleng, teppe maddupa. Sikenna siro bittuanna, ma huwal iman, aga reseng iman, aga reseng teppe. Teppe itu pernyataan sikap, al-iqraru bil lisan, wa tasdiqu bil qalb, wal amalu bil arkan. Napau lila, napattongeng ati, napaddupa nasaba gau. Ro. To teppe'na ro. Sokko bolong. Ko purani gurutta to panritae mupattamaki atikku nasaba teppe, amanu, tello manu, kudokoni nasaba paddoko ulaweng, sokko ridi. Kudokoi. Magi na ulaweng waddokokang, bittuanna ada, lebbi masoli i anu ridokoe, napaddokoe. Jadi masoli teppe'e, na ulawengnge, makkokkoe ulaweng kupake doko iyaro teppe'e. Lino kupake jagai agamae. Kalamanna cappu waramparakku, na Nakujagai agamae. Iyanaro diaseng, "Wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum." Waramparang nennia nyawa napake jagai teppe'na. Ku makkoniro batena makkateka, aja lalo engka melo ganggui. Apa walai to matengengnge, makanan menampilkan sokko cella, pertanda berani. Di seddena ro sokko pute, bittuanna, ku makkoniro bate makkateka, macakka maputemi attuo-tuotta lino akhera. Accana ro tau rioloe ro bittuangi. Pole na dimunrie tegi addese'na. Angngajiangngi dolo, tegai riaseng syariat, tegai riaseng syiar, tegai riaseng ade. Jadi dipannessai dolo bicarae, mabbicara aga ki ka. Iya ko mabbicara syariat ki, musti kegi ae dallelena. Contona, disyariatkan menyembelih hewan kurban hari raya Idul Kurban. Siddi sapi disyariatkan tujuh orang. Tegi addese'na? Bukkani addese'e. Bukhari ka, Muslim, At-Tirmizi, An-Nasai, Abu Daud, Ahmad, Ibnu Majah, bukkani. Engka addese'na. Al-Baqarah bisab'in. Untuk satu ekor sapi, tujuh orang. Nah, manessani, iya rasa syariat. Ya. Mattawafaki, makkapitu. Tegi dalelena, engka he. Iya rasa syariat. Ku syariat, isappa dalelena. Nekia ku syiar, laissi. Syiar. Aga se syiar? Promosi. Iyana jake ridi, berarti promosi Golkar. Iyana cella promosi PDI. Iya ku biru-biru, promosi PAN. Ku cure lebba Nigeria. Ini contoh. Bandera pute nataro tau diolo bolana. Syiar asenna iyaro. Aja ki sappai, kegaro monro addese'na ku engka to mate na bandera pute. De'gaga addese'na, tapi mancaji tradisi ni, kesepakatan ni dari dulu. Nappanna engka bandera pute, sikobbi tauwe, iga mate koron. Iga mate. Kega engka ko tu di sudu-sudu engka wita bandera pute. Berarti iyaro bandera pute syiar promosi kematian. Iga mate koronu, nasengi anu mate. Ambo tuo. Contoh mi, tania ambo tuo koe laitto. Iya ku janur kuning, janur kuning dolo bolana tau. Janur kuning, lamming, syiar iyaro. Promosi. Promosi aga? Pertanda aga ku janur kuning? Botting. Iga botting koranu? Kawita janur kuning. Si anu botting, nenene sangkala botting si. Contoh. Baju toga, baju toga, syiar, promosi, wisuda. Tau bawa panteng, sokko, tello, itu syiar. Syiar aga? Oi, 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 masih aga mammaudu? Nasenurut Tijara, Pasar Sentral Lama Bone. Naisseni tau, iyaro yaseng syiar. Aja ki sappai addese'na, de'gaga addese'na. Pattania syariat. Iya ku syariat, iya ku tanangi addese'na, iya ku tanangi ayatna. De'na musti ayat, haddese. Pade'na iya maneng iya tu dallele, de'na iya maneng masalae, engka maneng ko di ayat e. So, saya tidak mau kalau tidak ada ayatnya. Jadi, pokoknya kalau tidak ada dalam Al-Quran, saya tidak mau. Karena itu Al-Quran sudah sempurna. La haula wala quwata illa billah. Aja na pale musyahada, apa de'gaga syahada ko di Akorangnge? Semasa tidak ada dua kalimat syahadat dalam Al-Quran, pernah kurasa kubaca, pasti salah rasa. De'gaga lapalenna, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar," de'gaga di Akorangnge makkoro de'gaga. Tette siaga ni ka? De' pa witekko he 20 menit. Nah, lebih ni. Kero he. Maksimal 20 menit. Ko ga dero? Magai? De nalaku ye. Nah, berarti kita pakai undang-undang baru. Kita rugi kita maksimal 20 menit. Ah, saya lanjut, saya lanjut ke makko itu. Lanjut. Jadi syariat, syiar, adat. Ku syiar, aja na to makkutana haddese, ku syariat, tanai dallelena. Iyaro dallele de'na musti ayat. Apa de'na iya maneng masalae, engka maneng ayatna. Dua kalimat syahadat, de'gaga ayatna. Tapi ko sidi haddese dilolongang. Engka to de' to di ayat e. De' to ko haddese e. Pekko gani pale? Ko di kias e. Contona, mappassu sekke pittara berre. Kegi ayatna? De' gaga. Haddese'na kegi, de' to gaga. Yang ada mengeluarkan zakat fitrah gandum. Makkedani akkalengnge, iyaro gandum makanan pokok. Nakko Bone tania gandum makanan pokokna. Aga pale? Berre. Berre dipassu. Ro. Jadi telluni ro dallele. Ayat, hadis, kias. Maderri de'pa iye, tambai si ijma. Ijma itu adalah kebulatan pendapat para ulama. Pada-padanna ri wettunna corona kemarin. Ya, tahun lalu. Massumpajang tauwe liwa longganna. Kada kategani ro manna puji massappa aje. Pak monrang ka, nrang ka aga ko ditemu dapi, patasseddi meter nappa singka jiji. Pangka to tau tu. Iya pa na, napaja sappa iya jeta ko nadapi. Magele-gele apo ya useddikku. Digettu-gettu ya jeku. Ko digettu ya jeku, ku rende si sirapekken ya jeku, alena nasappa metru. Rangka pada dia gae. Puraka massumpajaka, woi, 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 woi. Manangka we. Musappa jeta. Nasengka musti rapat, Pak, bersentuhan kaki dengan kaki, pundak dengan pundak, supaya de' nattama setangnge, Pak. Sirape ni, sirape ni. Iyo, de' nattama koi, tapi diawana si parangkamu mola. Apa liwa loanna. Ro. Jadi, biasa ae nawaseng. Ah, wettunna corona mabela jiji e. Tapi sepakat ulama boleh. Apa de' kita urangi nakennaki virus. Ro. Ya riaseng ijma. Dua ni e, syariat, syiar. Ah, engka to diaseng ade, mallari ade i. Pada-padanna, narekko to mappabbottingi la Ogi, liwa egana ade ko tu. Galadde ade. Iya ku de' dipake songko recca sibawa baju bodo, samanna de' to makkiade. Pakeni songko recca, makkunrai pakeni baju bodo. Cuma lapisi supaya de' nakaitanro bentuk-bentuk tubue. Iya. Aja tasappa tega dese'na, degaga dese'na. Iyaro ade, mallari ade ni. Nah, ko engkani bottingnge cinampe, iyaro addenengnge itaroi kain pute. Aja tasappa dese'na, degaga dese'na. Nake mabbittuangngi makkeda enre no maina. Temmaka rio rennuku tarima kona. Enre no mai. Itapponi berre di toppo'na ulunna. Aja kisappai ro addese'na. Kegi addese'na menaburi beras. Mattauki sappa addese'na tu de' talolongangi. Puraka siseng diundang ceramah nasihat pernikahan. Sekaligus doa. Jadi makkedana melo doana, "Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Adam wa Hawa." Bettuanna, "Oh Puang, pasiamekkangngi pappojinna iya dua bottingnge, turu pekkoga siame'na pappojinna Nabi Adam na bainena Hawa." Iyaro deloku urottuda. Celi-celi, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Maga tosi tauwe makkami ngalena astagfirullah, astagfirullah. Iya sila de melo doang ngalena sila de toba astagfirullah. Sisenna puraka melo doanna nona tudang langsung maddeppe di sedeku. Langsung, "Ustaz." Aga? Sing itu tadi Ustaz baca doa. Kenapakah disebut Nabi Adam? Maksudnya? Sengaga ga paddoangetta de' kada, "Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Adam wa Hawa." Bettuanna, "Oh Puang, pasiamekkangngi pappojinna iya dua. Turu pekkoga siame'na pappojinna Adam na Hawa." Nasemaga sing diteppui Adam sibawa Hawa, tawassul asenna iyaro. Kadaka magi wae ku tawassul. Tidak boleh itu. Maunya itu, tidak usah sebut itu Nabi Adam. Kadaka elo-eloku, pa iya disuruh millau doang. Mennengnge iko disuruh millau doang aja namu teppui, ya are disuruh. Dene sebali ni, dene sebali. Meddei, mausse, cinampa lisu si. Magasiki. Sing itu juga, mestinya ustaz sebagai muballigh, penceramah, ceramahkan itu bahwa tidak boleh menaburi beras. Mubasir itu. Dan mubasir itu bersaudara setan. Iko napauangi kada mubasir, nana pepe ko punna na bola. Sekarang kita muballigh, muballigh itu menyampaikan yang hak. Makkeda kaya de' kusampai apa tania mubasir ya. Masa-masa bukan mubasir. Nana bea berre. Nataburi begini. Nabeang. Kadang-kadang nabeang iyaro nakkigunangi. Tambah bingung nih, ro. Iko muasengngi nabbeang apa seddimi mupaham. Makkeda, fungsi beras dimakan, iyamiro muisseng. Idi maega fungsi beras selain dimakan, dipake toi taburi kung kabotting. Kaddese'na iyaro, de'gaga kaddese'na patania syariat, iyaro yaseng ade. Nake mabbittuangngi, enre no maina, enre ko mai. Nake aja natinromi mupongang. Apa elo tu manre berre benemu. Aggalukko, addarekko, dangkakko, aro manana. Tania mubasir. Ah, tidak mubasir itu. Apa kira-kira itu tahu iya. Mubasir itu. Kada ka, weh, weh, weh. Justru bapak itu pelaku mubasir. Bapak itu pelaku mubasir. Asa kenapa saya mubasir? Kada kaite sekke wajummu. Tellu koccikanna. Dua diawa, seddi diase. Napa seddi mi mupaseppiki polopeng. Jadi ro duae lega bawang ni. Mubasir iyaro. Kasi ko ada culinna he. Aga gunana ye, paccappu kaing ye, mubasir ye. Dene semmette, mage lo mupa ko. Iyaro ade. Nah, lettuki menre desa bola, ade'na laogi. Langsungki dipakkatenni dolo dirakkiangngi. Ya makkoro iya. Istri saya juga Bone. Katenni. Katenni ka. Aga bettuanna? Kosonni tu rakkiangnge. Iko tu tanggung jawab liserri. Jaki tinromi mupongang. Ro. Pura dekkatenni tudanni langsung ki diriwa. Nigan riwaki matuatta. Bettuanna, we, issengngi alemu Amirullah Amri. Uriwako makkokoe, mabbittuangngi resmi no mancaji anak ko di bolae. Tapi anak manettu asenna. Iya anakku mupubaine, anakku memeng iya jajiangngi. Iko anak manettu ko makkokoe. Na iya anake, baja sangadi kucairiko, kunokoko, mua dada makasara, ja'na musalai bolae, apa cai'na mua tomatoae ri anakna. Na iya tomatoae ku macai ko ele'i, narakani paimeng anakna ku rawie. Aro. Iyanaro naririwaki. Iya botting oroane, matti to ade, engka tu diaggeno tu, didoko kai pute. Iya tu lise'na tu, engka ko tu dacculi pammuttu. Bukkai. Mana bukkai, oh, dacculi pammuttu. Mabbittua toi, makkeda, "Oe matuakku. Oe, halo, halo, halo. Halo." Nah, muni si. Lanjut si. Abis itu makkeda, "Oe matuakku, mau munoko ka, mucairi ka, ada-ada makassara, de maku tersinggung. Apa iya dacculi kutiwi, iya dacculi pammuttu mi." Itu, mua aga mupau. Ah, iyaro diaseng ade, aja tuli sappe addese'na de gaga. Jadi dena iya maneng masalah itu musti haddese ayat. Dena runtu haddese'na makkedani bid'ah, napattamani tu di neraka, bagata sisala-salai tau. Ah, kemudian dena iya maneng tu gau'na Nabitta musti dicontoh. Engka tau tu mappidatokang, saudara-saudara, Rasul itu adalah uswatun hasanah, contoh teladan yang baik, maka musti dicontoh Rasulullah. Apa yang dilakukan Rasul, contoh. Yang tidak dilakukan Rasul, jangan lakukan. Wah, acca pagaji. Apa yang dilakukan Rasul, nasa contoi. Abbaineno 13. Ya, Nabitta 13 bainena. Khadijah, Sauda, Ummu Kalsum, Ummu Salama. Maega ladde bainena Nabitta. 13. Magi eloki contoh ro? Mappamulani ro bingung. Iya tu gau'na Nabitta, ampena Nabitta, gau'na Nabitta, panggaukanna Nabitta, bicaranna Nabitta, mekko'na Nabitta, sunnah maneng iyaro, memeng sunnah. Saba' ma nuqila anin Nabi sallallahu alaihi wasallam min qaulin au fi'lin au takririn au hammiyatin. Apa yang dinukilkan dari Rasulullah, bersumber dari Rasulullah, itu adalah sunnah. Bicaranna Nabitta sunnah. Gau'na Nabitta sunnah. Diamnya Rasulullah mekko'na sunnah. Cita-citana Rasulullah sunnah. Cita-citanya contona. La in baqitu ila qabilin la asumanna tasi'ah. Mennengngetto mupa tau paimeng, meloka mappuasangi tanggala 9 Muharram. Sisenna de nadapi'ni, idi pigau'i, iyaro sunnah ahammiyah asenna. Ku gau'na Nabitta diasengngi sunnah fi'liyah asenna. Ku bicaranna Nabitta riasengngi sunnah qauliyah. Ku mekko'na Nabitta riasengngi sunnah takririyah. Nakia de'na iya maneng sunnae musti dipigau. Engka to sunnah tapi harangngi ri seseta. Harangngi. Contona mabbaine 13. Iya ku idi angkenna meppa. Seddi lagi nasiladdeki. Bu, Ibu. Akkeda Ibu, cobani. Cobani se sunnah. Tadiana tu sunnah, Pak, ku sunnah bakka dua ko. Aku baca ro makkeda semua perempuan kikir. Aga kattana ya semua perempuan kikir. Ternyata, oh, iyaro najello'na, ku purani mallakkai, de naelo nattawa-tawa. Alena melo sengngeng. Nah, cocok, Bu? Cocok. Makanya itu makkunrai rata-rata peccemburu. Namo bainena Nabitta peccemburu to, Pak. Iyaro Sitti Aisyah, maderri ku tangnga benni, nasappai lakkainna di sede. Udah gaga, langsung moto. Weh, kegi lau iye. Naita di tempat sumpajanna, de to gaga. Kegi lau iye. Tudang di Pangulutta Aisyah natajeng Nabitta. Kega si lau iye. Begitu masuk, dari mana Rasul? Kegi pole? Sepole ka siarai kuburu'na Khadijah. Wengngerangngi. Makkeda Pangulutta Aisyah, "Nangka ka ko di seddeta." Aga bettuanna ro cemburu to? "Nangka ka ko di seddeta, mana kalau kaki koro? Nangka ka ko di seddeta." Jadi iya tu paling makkunraie. To mate lagi na nacemburui mupa. Apalagi ku tau tuo. To mate lagi nacemburui. Apalagi ku tau tuo. Tapi ku cemburu beneta, Pak, normal tu normal. Normal. Tapi aja tau sina talliwa-liwa awak bateta maccemburu. Mo HP-na lakkainna naparessa maneng WA-na. Maneng ka iyaro kiparessa ro, de nawedding. De nawedding. Engkana ro lakkai, naisseng memeng ni kapang, nasaba paressa meng matu HP-ku. Iyaro canrinna ro, nasambei asenna. Nama samaran. Noki ni koro, Kapolsek. Kapolsek, Kapolsek nauki, padahal canrinna. Nah, natala ni HP-na. Natala, muni HP-na. Didididing, didididing, didididing. Iyaro bainena silalonna pura mebbu kopi. Halo, halo. Ai, macet si. Angkenna deh. Satu, satu, satu. Lanjut lagi. Silalonna debbureng kopi. Iyaro HP-na ro seddena ni ro kopi debburengngi. Muni HP-na. Didididing, didididing, didididing. Iyaro lapong lakkai cemmei di laleng di kamar mandi. Bainena male HP. Kapolsek. Awe, bahaya ye Kapolsek. Taro lisu. De nakkai Pak Kapolsek. Muni si. Dididing, dididing. Weh, Kapolsek. Ya nah. Cinampa muni si, dididing, dididing. Nakka, naseng penting ladde Kapolsek, iya gangare. Gangare. Napencet namo, massadda rioloi. Halo sayang. Jadi ndak sayang kita ketemu? Makkeda benena. Weh, tania Kapolsek iye. Langsung bainena napano iyaro HP di kopinna. Alemmeko. Assuni lakkainna pole di kamar mandi. Mana, mana? Massadda wengkalinga HP-ku. Nasengkaro, Kapolseknu malemme. Hai, elo mupa ko belle-belle. Belle. Tapi makkoi, Bu, aja na idi jagai lakkaitta. Aja na idi, deki ulle jagaiwi. Pekko kena pale, abbereangi ri Puang Allah Taala. Nah, bereangi ri Puang Allah Taala. Yakko massui, bacani salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Oh Puang, suamiku keluar dalam keadaan sehat walafiat. Palisuang Puang dalam keadaan sehat walafiat. Makkoro. Nah, di saat berhubungan terasa nikmat, illau doa sikki, saba makkeda Puang Allah Taala, ingngerang ri wettummu manyameng, uingngerakko ri wettummu masusa. Koni ro mellau doa makkeda, "Oh Puang, pancajiang lakkaiku tuli manyameng nyawana sibawa dia. Turu pekkoga nyamenna pappineddinna makkukue." Makkoro. Pada mapparessa HP. Elo menre tekananna iye. Iyaro Nabitta. Oh, iya Pak Ustaz, iya Pak Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Jana ga mangampara di, minut tettoka. Engka pura goraika. Ustaz, tidak boleh minum berdiri. Ada hadisnya. Kada tau de to gaga Pancasila lagi. Pancasila, masa nagoraika? Jadi makkeda, apa hadisnya? Saya juga tidak tahu, yang penting ada hadisnya. Makkeda, saya hafal hadisnya. Saya guru hadis. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay yashraba rajulun qa'iman. Rawahu Muslim, hadis sahih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang seseorang minum berdiri. Segitulah hadisnya, Ustaz. Kenapa Ustaz berdiri? Karena saya tahu tidak semua larangan itu adalah haram. Tidak semua perintah itu adalah wajib. Tidak semua larangan itu haram. Tidak semua perintah itu wajib. Bagaimana bisa tahu? Lebih bagus nyantri dulu di pesantren, baru suka nantang. Jadi itu larangan minum berdiri bukan haram, sebaiknya duduk. Tapi kono sika tudang nappa menre koe paro-parompai. Ada cegang minum tettok bawang. Ah, tapi saya baca di kitab Syama'il Muhammadiyah, Syama'il Al-Muhammadiyah, di situ Rasul minum duduk kecuali minum air Zamzam. Beda siro. Jadi dena yang mana larangan itu haram, de to yang mana perintah wajib. Mandi sebelum Jumat, perintah tuh, Pak. Ghassala yugassilu, igsilu, fi'lun amr, perintah. Igsilu qablal jum'ah, mandilah engkau sebelum Jumat. Nah, de' to cemme tu, Pak. Paling cemme kita tette 7. Padahal mustina iya pa to cemme kira-kira tette 11 mandi pakai parfum, ambil pakaian, baru pergi Jumatan. Perintah tapi de'na wajib. Larangan nakia de'na haram. Yang mana ro diaggurui? Ampena Nabitta de'na iya mana diikuti. Kato haram pada-padanna mabbaine lewat empat. Nabitta halala, idi haram. Nah, agapi Nabitta weddingngi napakawingngi ede. Purapi napakawing, nappa makkeda, "Lokkano mujempui bainemu, pauangngi abbana." Makkeda, "Purano kunikahkan sibawa anakna, lokkano. Selengngakka ko di abbana, selengngakka. Lokkano jempui." Nabitta hallalai, idi de'na wedding, haram. La nikaha illa biwaliyin wa syahidain adil. Tidak ada nikah kecuali dengan wali dan dua saksi yang adil. Tapi dua saksi itu Imam Syafi'i. Kalau Ahmad bin Hambal boleh satu. Tuh. Ustaz, iyaro gare jandae mo de' gaga wallinna. Iga sipattareka ko makoro. Sengka uwangkalinga naseng jandae nawalli alena. Jadi wedding moro sipadduana. Kasolang loppo iye. Pekoga pale ro jandae nawalli alena. Iyaro walli bermakna kuasa. Wali kelas menguasai kelas. Wali kota menguasai kota. Macet sih. Mewali dirinya, berarti nakuasai dirinya. Bettuanna de' nawedding ripassa. Beda narekko anak gadis. Anak gadis de' nawalli alena, wedding dipaksa. Ya ku janda de' nawedding. Enak, maittano janda, engka massuroi ko, elo muku ga? Weh, ciaka, ciaka. Ciaka. Elo ka dolo manu anakku. Ya ku baraja-raja ni, aro jak mupassai. Apa nawalli alena. Bukan berarti boleh dinikahkan tanpa orang tuanya. De' nassa. Musti engkapi di bapakna nasabna. Mate di bapakna, suro-suro nguruanena, latona. Padecengi bate mappahang. Padeceng. Nabitta ulangi lisu. Nabitta weddingngi napabaine ta purapi na, napakawing, nappa makkeda jempuni bainemu. Lalu jempui. Ku idi de' nawedding, harangi, Pak. Nah, kemudian Nabitta, denre lokka massiara kuburu tengnga benni sebelum subuh, calalena. Aja toki contoh ro, Bu. Jaki contoh. Nabitta iyapa nassiara kuburu ku melo tama subuh. Nappa calalena. Mulai contoh ro. Wenni Juma mate lampu bosi-bosi. Nappa koro dikale-kale e. Nappa ki mabbere seleng, assalamu, lupa pampir. De'na iya maneng najamai Nabitta, dijama to. Saisami. Saisami. Pura engka seddi wettu tanai ro gurutta ro, tapi bicara Mi'raj. Biasa nappidatokang tu pappidatoe. Wettunna lettu'na Nabitta ri Mekka diutanai, naseng, "Ya Muhammad, ku pole ko memeng di Aqsa di Falastin, aga tanrana?" Naseng, "Engka tu padangkang Arab, siruntuka. Wala waena. De' nisseng kada iga male waena. Kulettu'ni matu di Mekka tanaiwi. Makkeda iga di pallawangemmu, engka ga lennye waena." Satu, munisi. Malah tau wettu ye seddi. Bettuanna Nabitta magi nala waena tau na de' nillaui. Ya kan? Akkeda-keda guru, magi Nabitta mua nala waena tau na de' nillaui. Wasa de' nawedding diala gaganna tauwe, na Nabitta nala waena tauwe tu de' nalli. Makkedai gurutta, bettuangngi sai sero mero la, laulaka, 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 lama khalaqtul aflaka. Aga jello'na ro. Seandainya bukan karena engkau, ya Muhammad, kata Allah, aku tidak menciptakan langit bumi beserta isinya, tapi karena engkau appunnangemmu. Senalolongan itu pale jawabanna, mo de nillaui palena punna. Mappada to tomatoae, ku mattama ri bolana anakna, jana killau kalau ki manre anre bawanni. Na idi punna. Eloki minung, inunni, janaki permisi, bolana anakta. Apa iya tu anake, anta wa maluka li, wah. Pada oto iye tu lima telala. Jadi idi anake, anta wa maluka li abika. Engkau dan hartamu miliknya orang tuamu. Aro? Miliknya. Bahkan iya tu tomatoae, Pak, tomatoae. Mo purani nareng anakna. Tapi kere-kerengi, nala pa mellisu, halala. Iya tu oto, alani, alani, iko punna oto itu. Pak purano mabbaine. Nah, tini lari bolana matoamu. Tapi baja sangadi. Oh, ceddepi, melo tona pappisau. Pura nareng oto na, tapi kere-kerengi. Kere-kerengi, nala pa mellisu, halala. Halala. Magi na halala, alena punna to. Mappada toro nabitta. Jadi motoro nala uwai nainungi, alena punna. Tomatoae nala manre di bolana anakna, alena punna. Pura ko lagi nareng oto nala lisu, pakkere-kerengi, halala. Jadi aro idi anake aja lalo engka mappakere-kereng. Apa jaki nalai. Itu. Terakhir, pattu-pattu tonu. De maitta memang na mappidato. Iyaro surona Puang Allah Ta'ala, temmaka sabbara'na, liwa sabbara'na. Apa ku mompo tu sabbarakengnge, iyanaro dicontoro, de to sisala-sala, Pak, madeceng assisompungeng, Pak, sabbaraki. Iya. Ko siruntuki pada macai, kan putus silaturahim. Jadi ku macai seddi, ammekkoki seddi. Matu pasi nappa dibicara, disappa iro. Kalau masih bisa diperbaiki, perbaiki. Iyatu menderita sisala-sala, wae ko maddibole tempoi ri watakkale. Nagelo ditempoang. Agelo ditempoang, Pak, aga. Aga, pangka, pensiukki matu. Kegang kita itu pensiun. Jadi mongka pangka, biasa-biasai nawaseng. Biasai na. Pakalebbi toi tau e tuli macawaki. Palena biasa pileki tu. Contoh mi. Yo, contoh. Pensiukki matu. Aga, asugireng, iga malakki asugireng, nameloki matempo. Pinrengi miki Puang itu. Ja'na to matempo. Sugiki, mungkin sugiki di Bone, tapi massuki di daerah laingnge, de to. Panakalaki tau. Pak seddi mi otota, tau e dua otona. Dua otota, tau e tellu, nakala sikki. Tellu otota, nakala mupaki pabbalu otoi. Jadi, aga melo tatempuang. Idi ibu-ibu e, jangan tuli carita ta kekuranganna, makkeda bajunna yanu makkoi, makkoi. Jani sedde pakeanna wita nora, elliangngi pale baju nappa sambeyang. Iya mupake. Iyaro mucarita tau e, de topa mulliangngi baju, tambami dosata. Sel pandang enteng tau mau cantik ki. Cantik mupa gitu. Tunggu tanggal mainnya. Ih, cantik ki pada perawatan mupa gitu. 40 taung larinno. Tapi ko dirapini 72. Lokkani sike maccammi kita tanjata. Namo alena kere-kere tommi tetappana. Alena lagi nakkere-kereng. Aga pi melo cantik ka mase tellu mani isi. Dua leda. Seddi melo taddenne. Kemana masana? Aga kejagoan. Pak Guru mencak ki riolo. Bettu culena. Udah nak guru sigajang ri laleng lipa riolo. Tapi makkokkoe stroke ni. Dulu memang mencak kira-kira ko stroke. Jadi ja'ni gaga matempo, ja'ni sipakalebbi, sipakatau. Punyai prinsip bahwa kesusahanmu adalah, halo, halo. Kesusahanmu adalah kesedihanku. Kesenanganmu adalah senyumku, karena di hatiku ada kamu. Sekian dan demikian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.